Hinchong Club pen kepatirpipon Karitang Kachelik Thepi kachikimo amen pen nokbe kekat kachepate mate marathon race kepadopon. Pedapeda porphai throk apor malom Hinchong Club atum pen chepatirpiponsi Karitang Ritlo Terang lapen Karitang Kachelik Thepi atum aphan kachikimo amen pen nokbe kekat mate marathon race ajaimek pamanpon. Sonsi DDS Road, Lokhijan RCC Bridge pen Hanjanglangso atovar kokthom kachekok adak si bangso kekat chepatepon. Adunthu bangso ajaimek along alohi sarpo aman pen Assistant Professor Dilip Kumar Lekthe lapen Chandra Singh Terang atumsi flag up mate ingpuponlo. Anparta nong-e kepajir amei along Diliram Terang pen kecharipon along Pratap Singh Rongphar chunbang Hinchong Club pen pachiniponlo. Laso along alohi sarpo aman pen Assistant Professor Dilip Kumar Lekthe, Chandra Singh Terang, Klengdun Terang, Maiphu Hanjanglangso Press Club, Rupsing Rongpi, Social Worker, Rajen Rongpi and Athletics Secretary KASA, Modon Rongpi, Mongol Ingti, Tahin Rongpharpi, Athletics Medalist anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Sonsi Women's category along winner mate kehai abangpi lake Sanglir Teronpi, first runner up Kajir Teronpi, second runners up Jurmili Kramsapi atum henlo. Lapen sopinso mate men's category along kehai abangphu lake Harmon Timung, first runner up Son Ingti, second runners up Arjun Chetri. Anparta sopinso under 15 category along kehaidun abangphu atum lake Sarkangtui Teron, Pranthe Kro. Lapen so-arlo under 15 category along kehaidun abangpi lake Mirmili Teronpi lapen Kritika Rongpharpi. Lapen masters along lake Joysing Ronghang, Hemari Ingti lapen masters women mate so-arlo along abangke Rumila Terangpi lapen Mirdona Hansepi atum pensi nong-e chepalongdunlo. Lapen neli sarpi a memorial pen, neli po amen ke Ritlo Terang, neli pe amen ke Kachelik Thepi, alanglitum aphan neli kachinghon mate neli pe neli po amen pen rat aphan neli pe neli po amen pen marathon biji pu chesiksi pini arni akeme chelongsi neli pini arni dak marathon bilonglo. Club atumsi laso heri kiba marathon race kebiponlo. Lasi laso marathon race kebipon alam abangke lahelo je, pini neli ni Kachelik Thepi lapen neli lok Ritlo Terang alanglitum amen pensi laso marathon race bi-iklo. Sangti Hidi pen Projan Terang, Karbi Anglong Live.